Hi, love. Ala, ID number. Chat mo naman. Thank you. Good morning. Stand. I heart. Sabi mo sinong James, di naman kita kalala. Hindi nga, sino nga kasi. Ikilala ko James, kasi iba naman yun. Okay. Namiss ko nga kayo, guys, eh. I missed you guys. Diba, Hi, Frances, baby ko. Good morning. Ang aking mahal. Good morning. Di ka mag-live? Hindi ako pag-live eh. Sakit naman yan sa mata, ma'am. Alin? Ano yung masakit? Ganda naman ng necklace mo. Cute talaga eh, kasi pinili ko talaga lang. Minimalist. So, kasi mga small lang. Ayoko yung masyadong bulky tingnan. Hello, Top 2. Good morning. Hello, Ohio. Hi, Aki. Jomi, good morning. School me. Nasa school ka? Kamusta? Midterm niya na rin ba? Ayos buti nakakapag ka. Good luck ha, good luck. Konnichiwa, small Japanese woman. Hello, Metri. Sally, good morning, mahal. Taray. Good morning. Hi, Aki. Good morning. Jomi, good morning. Kamusta ka na? Good morning, good morning. Hello, Escobar, Robert. Good morning. Good morning. Hi, Hamichi. Sino to? Hello, ID number. Hi, beautiful. How are you doing right now? Bakit nagagalit? Galit ka? Mga anak na yan. Laka na dyan eh. Okay lang ako, guys. Kulang lang sa tulog. Kasi ko di pa ako ng tulog eh. Nakakabawi. Hi, nice to see you too. Hi, Dre Cute! Good morning! Hello, Snow White. Aki. Ano, Pao? Kamusta, Pao? Good morning. Ika! Good morning! Good morning! Parang ganda naman ng morning niya. Maganda ba ang morning? Mayan, ano daw? Friend. Ano yung Mayan? Hi, Popcorn. Good morning. Kasi pag-almusal na ba kayo? Magandang morning na. Kasi sakit na. Ay, gano'n ba? Sige. Tuwing umaga na lang ako magla-live. Di na gabi. Hindi ko nakakapag-live eh. Ngayon na lang ulit. Kamusta? Anong almusal yung panawain? Parang ayoko pa. Later na. Tugtog nga tayo. Maggupit muna ako, mahal ko. I love you, Snow White. I love you, Shrek. Ano daw? Why may yan lagot? Ano daw? Maintindihan? Mag-breakfast ka na. Oo nga eh. Maya.